Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Wahdaniyat artinya asa zatnya dan asa sifatnya dan asa fi'ilnya. Maka mustahil berbilang zatnya atau sifatnya atau fi'ilnya. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Qul huwallahu ahad. Artinya katakan olehmu ya Muhammad, Allah Ta'ala Tuhan yang esa. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala juga atas tiap-tiap suatu kejadian. Wahdaniyat, sifat yang keenam: wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsih. Nah, nangka 6 wahdaniyat. Arti wahdaniyat sebenarnya adalah asa. Asa itu satu. Asa atau esa, sama aja telah. Ketuhanan yang maha esa. Artinya satu. Tetapi lebih dirinciakan lagi. Nah, bukan sekadar esa benar aja, tetapi esa zatnya dan esa sifatnya dan esa fi'ilnya. Allah Ta'ala itu satu pada zatnya, satu pada sifatnya, dan satu pada fi'ilnya. Arti fi'il itu perbuatan. Arti esa zat Allah Ta'ala itu, zat Allah itu kadang-kadang dibagi-bagi dan kada ada sesamaannya. Kadang-kadang dibagi-bagi dan kada ada sesamaannya. Artinya kan amun nang lain-lain walaupun kita saikong, ya bahasa kita nih saikong aja. Cuma kalau dibagi-bagi ada susunannya, ada kiri, ada kanan, ada tangan, ada betis. Ya kalau lah ada atas, ada bawah kayak itu masih susunan kumpulan daripada beberapa bagian lalu disatuakan. Nah itu ngarannya disatuakan, jadi bukan satu nang sabujur-bujur satu. Dan ada satunya Allah Ta'ala itu kadang-kadang dibagi-bagi, bahkan kada ada bagian atas, kada ada bagian bawah, kada ada bagian kiri, bagian kanan, bagian muka, belakang, kada ada. Dan kada ada sesamaannya. Oleh karena itu kita kadang-kadang membayangkan. Nah, jadi jangan ada lagi pertanyaan kayak apa, itu sudah terdahulu di dalam pelajaran mukhalafatuhu lil hawadis. Dan cuma pengertian satu pada zat Allah, satu kada kawa dibagi-bagi atau kada basusun daripada bagian-bagian, dan kada ada lagi sesamaannya. Jadi kada kawa adalah juga nang kaya zat Allah yang ada ini saurangan tadi bang dasar satu-satunya pulang. Adapun sifat, arti satu di dalam sifat bahwa Allah Ta'ala itu sabuting sifat. Memang sifat Allah banyak kata, tetapi di dalam sabuting semacam sifat itu kada ada nang tadua buting kayak itu. Artinya jaga basar sabuting, kalam sabuting, sama sabuting, kudrat, iradat, hayat kayak itu. Kalau misalnya beisian sifat sama berapa buting Allah Ta'ala satu aja. Dan kalau samanya 10 buting, misalnya beisian basarnya 100 buting kada, itu satu, itu arti satu di dalam sifat. Adalah orang lain juga nang baisian kayak sifat Allah kada ada. Artinya basar adalah selain Allah nang bersifat basar nang kaya basarnya Allah kada. Apabila ada nang lain baisian sifat basar, itu ngarannya benar aja sama tetapi berbeda. Nah, nang di perbedaannya nangnya tadi kita ulahan Allah dan kada sempurna, penuh kekurangan. Ya buktinya semakin tuha semakin kaur bahasa kita nih. Bahkan bila nyoba kada kau melihat basar nang sebenar-benarnya milik Allah, sama nang sebenar-benarnya milik Allah, dan kada ada sesamaannya, kada ada bandingannya. Itu arti satu-satunya. Nah, jadi itu arti wahdaniyat. Nah, kemudian yang terakhir fi'il.
fi'il itu artinya perbuatan. Apa artinya asa pada perbuatannya? Bahwa sebenarnya di alam semesta ini nang memperbuat, nang melakukan Allah Ta'ala. Nah, apa aja hakikatnya di balik seluruh perbuatan yang ada atau di dalam setiap peristiwa, sebenarnya itu adalah perbuatan Allah Ta'ala. Nah, wahdaniyat artinya asa zatnya dan asa sifatnya dan asa fi'ilnya. Maka mustahil berbilang. Nah, berbilang itu artinya lebih daripada satu. Tadi kalau dihitung 2, 3, 4 mustahil. Baik pada zatnya, baik pada sifatnya, baik pada fi'ilnya. Maka mustahil berbilang zatnya atau sifatnya atau fi'ilnya. Dalilnya firman Allah Ta'ala. Dan ini adalah wahdaniyat, ini penting benar bagi kita nih, untuk bukan sekadar diperhatikan, tetapi karena sampai nang diamalkan. Nah, jadi walaupun berataan ada amaliyahnya, berataan sifat nang kita pelajarin ya. Cuma salah satu nang penting benar kayaknya kita perhatikan ini nih. Wahdaniyat ini penting untuk diperhatikan. Supaya kita bujur-bujur bertauhid. Ngarannya kita bujur-bujur mentauhidkan Allah. Kan pelajaran kita ini aja apa ngarannya pelajaran apa nah? Pelajaran tauhid. Pancasila yang pertama apa? Ketuhanan yang Maha Esa. Artinya di antara seluruh sifat itu nah. Kan bujur aja juga ketuhanan yang Maha Kuasa, ketuhanan yang Maha Mendengar, ketuhanan yang Maha Melihat, kan boleh aja kalau tak. Karena berataan bujur, Allah dasar Maha Kuasa, Maha Melihat, Maha Mendengar, Maha Mengetahui. Tapi kenapa maka dipilih yang Maha Esa? Karena disinilah nang akan membedakan bujur-bujur tah. Lawan nang sesat, lawan nang bujur. Bahwa nang bujur itu Tuhan cuma satu aja, la ilaha illallah. Jadi bahkan 2 kalimat syahadat itu nang isinya 2 kalimat syahadat nang utamanya la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Itu sama aja satu-satunya Tuhan ya Allah. Allah satu-satunya Tuhan, Tuhan wahdaniyat, isi intisarinya nang utamanya. Jadi seakan-akan tujuan daripada keseluruhan kita belajar sifat 20 itu adalah supaya jelas paham la ilaha illallah. Jadi di wahdaniyat inilah yang penting bujur kita mantapakan akidah kita nah, supaya bujur-bujur Allah satu itu aja, yang lain dibuang. Dan nang bujur-bujur la ilaha illallah atau agama kita aja, agama Islam aja nang bujur-bujur kadada Tuhan lain daripada Allah, Tuhan satu-satunya aja, lain pada Allah makhluk. Itu nang wani memanahakan bujur-bujur itu agama Islam aja. Jadi di sini keistimewaan kita tuh supaya kita perhatikan bujur-bujur di sini. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Qul huwallahu ahad. Artinya katakan olehmu ya Muhammad, Allah Ta'ala Tuhan yang Esa. Maka patut bagi mukmin mu'taqid. Nah ini amaliyahnya pulang. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala juga atas tiap-tiap suatu kejadian. Jadi tadi kita sudah meyakini bahwa nang berisian perbuatan di alam semesta ini Allah Ta'ala ini nang siang hari ini. Nah siapa nang menimbulakan matahari? Jawabannya Allah. Apabila inya malam, siapa nang menenggalakan matahari? Jawabannya Allah. Bila inya hujan, siapa nang menurunkan hujan? Allah. Ada nang mati, siapa nang mematiakan? Allah. Kayak itu aja seterusnya, apa aja sebenarnya. Bahkan ketika kita dapat rezeki, siapa nang memberi kita rezeki? Allah. Allah Ta'ala aja pada hakikatnya. Bahkan walau pada zahirnya orang lain, nang memperbuat, ya kan misal ada orang berjalan, nah, kan si orang kalau nang berjalan, siapa nang menjalanakan orang itu pada hakikatnya tu amun kada Allah menolongi kada kawa, nang maulah batisnya Allah, nang maulah tanaganya jadi batisnya kada lumpuh tu kawa berjalan Allah juga.
nang kawa menggerakkan siapa Allah, nang kawa mendiamakan siapa Allah, kan kayak itu penghabisannya tuh. Jadi pada dasarnya itu arti memandang apa tadi bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala juga atas tiap-tiap suatu kejadian. Maksudnya melihat fi'ilnya itu melihat dengan mata hati. Jadi walaupun mata kepala kita melihat ini daun apa, misal daun pisang beguyangan, bergerak-gerak daun pisang atau daun nyor, itu napa maka bergerak angin yang buat betiup ya kalau lah, itu secara zahirnya tuh kayak itu. Jadi bergerak-gerak daun lalu ditiup oleh angin, itu secara mata kita, pengetahuan kita kayak itu. Tetapi dibalik daripada itu kita tahu bahwa nang menggerakkan angin siapa Allah juga. Jadi berarti nang menggerakkan daun pang Allah juga, nang tukang ulah angin siapa Allah juga, tukang ulah daun pang Allah juga. Makanya jaka model kayak bepandir tuh lah, jaka kayak bepandir nah. Ujar kita wahai angin, karena pemakaikan menggerakkan daun. Nah kayak itu pandiri angin, kenapa jawaban si angin? Nah ujar angin, aku nih amun kada digerakkan kada bisa bergerak sendiri. Jadi nang aku nih kada bisa bergerak kayak apa? Aku hendak menggerakkan nang lain. Nah kayak itu jawabannya angin tuh kayak itu. Jadi jelas berarti siapa nang menggerakkan ikan? Allah Ta'ala. Kayak itu. Jadi berarti siapa yang menggerakkan daun? Allah Ta'ala. Jadi anginnya digerakkan, daunnya digerakkan Allah. Itu contohnya kayak itulah kayaknya nang lain-lain. Supaya jadi mata kita tadi boleh aja, silahkan aja. Memang batasan kemampuan mata kayak itulah melihat sesuatu bergerak, sesuatu berdiam, sesuatu ada perbuatan, ada peristiwa, ada kejadian. Tetapi sesudah kita belajar tauhid, sesudah kita belajar sifat 20, sesudah kita belajar wahdaniyat, kita sudah tahu tadi bahwa dibalik daripada semua ini Allah lah nang menggerakkan. Itu dulu tuh. Jadi kesimpulannya tadi bahwa apa aja nang terjadi hakikatnya perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma ini andaknya di dalam hati aja, karena kita tahu dan kada perlu dikeluarkan lah, kada perlu dipandir-pandir dimuntong. Jadi ini kisah di hati aja. Jadi sama aja model bali lihat sama aja. Antara orang nang beilmu lawan kada beilmu, cuma di dalam hatinya berbeda. Dan orang nang kada beilmu tabatas sampai apa nang dilihat itulah nang diketahuinya. Adapun orang nang beilmu, orang nang beriman tahu dibalik daripada ini Allah. Jadi hatinya lawan Allah nang ampun perbuatan. Kita ulangi lagi, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala juga atas tiap-tiap suatu kejadian. Apabila kita tadi telah melihat perbuatan itu bisa kita bagi dua macam, janganlah supaya kita kena nyaman mengamalkan amalannya. Ada perbuatan di dalam diri kita sendiri, ada perbuatan kita sendiri, ada perbuatan nang lain daripada diri kita sendiri, perbuatan orang lain. Jadi dua macam itu aja dulu tah. Ada perbuatan awak kita seorang, ada perbuatan nang kada awak kita seorang seperti manusia nang lain atau binatang tadi atau tumbuh-tumbuhan tadi seperti beguyangan pohon tadi tah. Nah, kita bagi dua itu aja tah. Nang pertama dulu kita bicarakan nang di diri kita sendiri. Kan tadi kesimpulannya lah semua perbuatan itu hakikatnya perbuatan Allah, baik nang perbuatan kita ataupun perbuatan orang lain, sama aja bertahan. Itu dulu itu keyakinan kita. Cuma kena ada tata cara amaliyahnya nih aja, ini nang penting nih supaya jangan tersesat kena supaya kita tetap bujur sesuai tuntunan agama. Nang pertama dulu tadi kita memperhatikan diri kita. Seluruh nang kita kerjakan, walau pada hakikatnya kita nang hendak berjalan, kita nang hendak berduduk, kita nang hendak berpandir, kita nang hendak macam-macam gawian kita. Hakikatnya nang perbuatan di awak kita itu adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu hakikat di dalam hati atau kita yakini kayak itu. Tetapi selain daripada hakikat itu, ada tugas untuk kita laksanakan yang disebut dengan syariat. Nah ini penting. Jangan sampai karena ketika kita sudah mulai hendak mengamalkan ilmu hakikat ini, lalu syariat luput.
Nah kayak apa maksudnya? Anggaplah maksiat misalnya, tenang digawe imba sudah maksiatnya kada aku nang maksiat nih Allah Ta'ala nang ampun perbuatan, kan itu sudah salah karena bila kayak itu tak. Jadi harus tahu kita, jadi memang bujur aja tadi kada dan nang ampun perbuatan kecuali Allah. Itu hakikat ngarannya apa? Kada boleh kita ini perbuatan Allah, ini perbuatan yang lain. Kada boleh dibagi-bagi kayak itu. Seluruhnya 100% perbuatan Allah. Amun hendak lebih jelas lagi ta, kenapa maka kayak itu ya? Karena memang nang kawa memperbuat sesuatu itu syaratnya harus baisian kudrat sebujurnya kayak itu ta. Amunnya kada ada baisian kudrat berarti lamah, bilanya lamah tuh kada kawan apa-apa, selesai aja sudah. Sekarang nang baisian kudrat siapa? Jawabannya Allah. Adalah nang baisian kudrat lain daripada Allah, ada dak. Berarti nang lain kada ada baisian perbuatan, selesai sudah. Tetapi kamu dari sisi yang lain ada syariat pulang di situ, supaya kita jangan sampai tersesat sebagaimana orang-orang nang sesat. Hanya ada karena orang nang gawiannya maksiat, lalu suruhan Allah kada digawe, tetapi malah maksiat nang behimat benar. Imbahnya ditakuni orang kayak itu, nya kada aku jadinya ini Allah Ta'ala. Jangannya digerakkan Allah kepada taatlah aku, tapi digerakkannya ke maksiat. Kurang itu sesat ngarannya, jangan kita turut ya. Jadi dari satu sisi ada hakikat, tetapi dari satu sisi ada syariat. Nah lalu kayak apa supaya bujur? Nah ini yang penting tadi itu merasuknya nih memakainya kayak apa. Jadi secara zahir kita memandang di luar dahulu nih, di luar ngarannya syariat, di dalam ngarannya hakikat. Itu telah di luar ngarannya kita memasang syariat di awak nih, karena kan nang manggawi syariat tadi awak. Taat ibadah di awak, maksiat pun di awak juga. Jadi kita bujurakanlah nang di luar, imbah itu disesuaikanlah nang di dalam. Nah, kayak apa? Dibujurakan nang di luar. Artinya suruhan Allah kerjakanlah, larangan Allah jauhilah. Itu ngarannya membujurakan syariat. Karena apabila sudah bujur syariat tadi, ketika kita melaksanakan suruhan Allah, yaitu beribadah kepada Allah, pada waktu itulah kita memasang nang di dalam, ingatakan bahwa saat kita mengerjakan suruhan Allah, bukan kita sebenarnya nang sedang mengerjakan suruhan Allah, tetapi semata-mata pertolongan Allah, ini perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu jangan diakui aku kayak itu secara hakikatnya di hati ta. Jadi ketika kita sambahyang ini Allah Ta'ala nang menggerakkan, nang mandiriakan, marukuakan, maitidalakan, menjadikan kita sujud dan seterusnya. Kayak itu juga karena pulang bilanya maksiat dijauhi, maksiat itu jangan digawe. Tetapi kada aku nang kawa menjauhi maksiat, aku nang disalamatakan Allah, aku nang dijauhakannya daripada maksiat, kayak itu nang bujur, jangan dibalik. Paham ngelola? Makanya di dalam Al-Quran panduannya orang nang bujur, orang nang bujur ini disebut dengan orang nang berada di jalan yang lurus. Orang nang kita minta supaya kita ini ditunjuki Allah supaya tetap berada di jalan nang lurus. Napa bacaannya nang terus kita minta ihdinas siratal mustaqim. Nang kayak apa garang siratal mustaqim tuh kelakuannya orang nang berada di siratal mustaqim tuh. Iya itu nang ada di dalam bacaan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi ini gawian nang bujur, inilah nang disebut siratal mustaqim. Inilah siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yaitu kayak apa penjelasannya tuh? Nang pertama iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu itu syariat. Artinya beribadah karena Allah semata-mata, hanya kepada Engkaulah kami menyembah. Nah itu kalau diartikan, diterjemahkan, atau nang bujurnya pulang kayak itu, kami beribadah karena Allah semata-mata, bukan tujuan nang lain. Nah nang kayak apa maksudnya beribadah? Mengerjakan nang disuruh Allah, ikhlas karena Allah. Menjauhi nang dilarang Allah, ikhlas karena Allah. Itu arti iyyaka na'budu. Di luar kalau bedolonnya, di awak kalau syariat, kalau itu syariat tak. Iyyaka na'budu itu adalah syariat. Tetapi bersamaan
Jadi ini jangan salah memaham juga kalau imbah tuntung itu kada, makanya ini pakai huruf waw. Waw itu beimbah aja. Wa iya kana budo, wa iya kada nang summa tah. Kada nang fa atau kadanya bilanya nang basusun tuh tuntung ini hanyar ini itu bilanya antara nang satu lawan nang dua tuh parak itu pakai fa, bilanya jauh pakai summa. Apabila pakai waw sama-sama huruf atap ketiganya nah ini belajar nahu sedikit bilanya pakai waw itu beimbay aja cuma menyambetnya kada kau diimbayakan jadi lalu disusun tapi pakai waw iya kana budo wa iya kana stain itu antara iya kana budo wa iya kana stain itu beimbay aja cuma andaknya balain nang ini di awak nang ini di hati. Jadi arti wa iya kana stain tadi nampak ingat bahwa ini pertolongan Allah nang kita iya kana budunya tadi dah nang beribadah dengan ikhlas tadi dah itu karena Allah nang menolongi nang jadi kita kawa mengerjakan nang disuruh dengan ikhlas kawa menjauhi nang dilarang dengan ikhlas itu semata-mata pertolongan Allah. Bilanya kita tuh kawa kayak itu tadi sadar maka itu inilah nang disebut shiratal mustaqim. Makanya kata-kata ihdina itu di dalam tafsir bukan sekadar minta tunjuki tapi artinya asbitna, tetapkan kami nang kayak ini. Nah karena ini adalah jalannya orang-orang nang engkau beri nikmat atas mereka minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin ghairil maghdubi alaihim, bukan jalan orang-orang nang engkau murkai. Nah yaitu tadi tak orang nang engkau murkai tadi nang kayak apa contohnya tak amun kita batasi di sini aja tak. Kalau di dalam tafsir tuh kisah Yahudi dan Nasrani tak. Nah, tetapi kalau kita hubungkan ke sini orang-orang nang dimurkai Allah tuh ya nang kada bujur syariatnya tadi tak. Gawian maksiat, mencuntan gawian berzina dan lain-lain tapi kadang mengaku bukan aku nang memperbuat maksiat Allah Ta'ala jadi nang ampun perbuatan sambahyang kada puasa kada bukan aku nang kada sambahyang bukan aku nang puasa Allah nang ampun perbuatan itu dimurkai oleh Allah walaupun sebenarnya ada kebalikannya pulang nang pinanya kayak baik tapi kada baik tersesat nang kayak apa syariat jujur mengerjakan nang disuruh bujur menjauhi nang dilarang bujur tetapi rasa saurang nang ampun perbuatan kada sadar bahwa itu pertolongan Allah jadi bujur sampai iya kana budu kada bujur iya kana stain salah tersesat bujur iya kana stainnya tapi kada bujur iya kana budunya itu adalah orang nang dimurkai oleh Allah. Nah orang nang dapat nikmat nang kayak apa? Orang nang dapat nikmat tadi bujur keduanya, syariatnya bujur, hakikatnya bujur. Nah ini nang kita kehendakin. Nah, kayak itu cara mengamalkan wahdaniyat. Nah, supaya jelas dah. Kayak itu cara mengamalkan wahdaniyat. Kayak itu cara mengamalkan ilmu nang di sini. Nah, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala juga atas tiap-tiap satu kejadian. Dan walaupun tadi kejadiannya itu bisa di diri kita, di orang lain, cuma kita bicarakan di diri kita aja dahulu nih. Adapun orang lain kan kita kadang kalau memaksa ya kalau lah supaya orang bujur lawan syariat itu urusan orang kayaknya. Cuma diri kita aja dahulu, diri kita bujurakan syariat. Amunnya luput pang kita nih pada syariat, misalnya tak langgar hukum Allah Ta'ala, lakasi bertobat, kayak itu aja pulang toh lakasi minta ampun supaya kembalikan dahulu bujurakan syariat. Jangan dirasakan luput syariat langsung berpindah tadi kepada hakikat, jangan kaina aja dahulu kita berpandir hakikat kaina dahulu. Bujurakan dahulu. Jadi kita memang bukan nabi. Arti kita bukan nabi itu kita ini kada maksum. Kita ini kada maksum. Arti maksum itu terpelihara daripada mengerjakan maksiat, terpelihara daripada kesalahan. Itu cuma nabi-nabi. Jadi wajar aja kalau kita tuh tak salah tuh biasa aja. Nangaran kada nabi. Cuma aturannya apa? Aturannya segera bertobat. Kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun.
Jadi apabila kita tak salah bertobat, bila sudah bertobat bujur kan dengarnya syariat tuh orang salah bertobat bujur kalau bila sudah bujur tuh nyatakan disitulah tadi babulik langsung aja TL-nya Allah Taala tadi tuh ini iya karena sta'innya tuh langsung aja di situ dan siapa gerang nang menunjuki kita tuh kawa bertobat Allah Taala. Jadi kita bertobat tuh perbuatan siapa kita kan nang bertobat Allah Taala kah nang manubatakan kita. Tahaballahu alaihim liyatubu. Allah Ta'ala nang menubatakan kita jadi kita tawabatobat. Nah kayak itu tuh jadi selesai permasalahannya tuh dasar bujur iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Usaha akan bujur-bujur nang kayak ini insyaallah tuh inya doa itu harus disertai dengan usaha. Nya ada juga orang bapak dah pokoknya jamun kita nih 17 hari sekali berdoa nyata kabul. Bagus kada kata-kata itu tuh rasa bagus dan bucuran dia jauh lah amun kita nih 17 kali sehari berdoa nyata kabul. Tapi kenapa maka masih banyak aja yang sasat lagi. Padahal sudah 17 kali berdoa. Jawabannya doa itu harus disertai dengan usaha. Jangankan 17 kali, pian 100 kali itu amunnya kada ada usahanya bisa aja kada dikabulkan Allah. Contoh pian aja misal berdoa hendak minta anak 100 kali pian berdoa sehari tapi kada belaki. Iyalah. Jadi harus usaha itu ada. Makanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in itu bentuk daripada usaha kita. Sesudah itu supaya ihdina itu hanya doanya berdudi. Artinya ini gawian sudah luput aja walau kita membaca ihdinas siratal mustaqim tapi gawian maksiat aja. Misalnya tuh sambil maksiat bahkan banyak biar beribadat dua ujub isinya rasa aku tadi nang dia walau ihdinas siratal mustaqimnya berulang-ulang kada ditunjuki Allah ke jalan nang lurus ini kenapa maka tetap salah. Jawabannya tadi karena doanya kada sesuai lawan perbuatannya, lawan usaha ikhtiarnya. Nah, jadi di sini tambahannya. Jadi bujur terdata bilanya kita rajin berdoa, insya Allah dikabulkan Allah asal disertai dengan usaha nang bujur juga pulang, usaha nang maksimal juga. Jadi amunnya hendak usaha maksimalnya tadi kayak apa tah? Bujurakan dahulu secara benar ada syariat, ada laksanakan syariat, laksanakan hakikat kayak itu. Makanya Pak Habisana arti ihdinas siratal mustaqim asbitna alaihi tetapkan kami atas jalan yang sudah bujur ini tadi. Nah Allah kena menetapkan aja. Nah adapun kita memandang orang lain. Nah sekarang kita tadi kada kawa maatur amunnya sudah kita tadi kawa kita atur diri kita supaya bujur syariatnya. Seandainya luput kita perbaiki ya kalulah menyesal kita sebagaimana syarat-syarat tobat berhenti kemudian menyesal bercita-cita kada mau ulang lagi sampai ke nanti. Dan walaupun kita tak langgar pulang berhenti pulang menyesal pulang bercita-cita pulang kada mau ulangi kayak itulah tadi walau 70 kali sehari ujar Nabi tetap diterima Allah Ta'ala. Allah akan terus menerima tobat hamba sampai hamba sendiri nang muyak bertobat. Allah kada pernah bosan menerima tobat hambanya. Dan jadi tetap kita bujur syariat tadi tetapi permasalahannya kita nang kada kawa maatur orang lain sementara kita banyak melihat orang nang luput dengan syariat. Nah, namunnya nang sakadar tadi kita melihat daun bergoyang tadi tuh ya kalau hujan turun ada patir ada panas dan sebagainya. Nah itu gampang aja lah kita melihat ibadatan perbuatan Allah. Dan bahkan nang kada bertentangan dengan syariat ada burung lagi terbang ada barang aja kucing lagi makan ya kalau lah kambing lagi merumput ya kalau kan itu biasa-biasa aja terlihatkan perbuatan Allah. Cuma kadang-kadang nang bermasalah tadi apa nang maksiat misalnya ada kakak itu cuma sebenarnya sabarataan kata aja tak nang kakak apa setiap gerak setiap diam itu adalah dibalik daripada itu adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah kayak itu jadi artinya mata kita memandang apapun sebenarnya ini perbuatan Allah. Dan ada hikmah di balik perbuatan Allah itu nang kada kita ketahui kayak itu. Cuma jangan dikeluarkan di muntung karena ini pembicaraan ilmu gasan dipakai di hati aja supaya kita jangan sampai syirik di dalam af'al.
Jadi nang kita bicarakan ini ilmu tauhid tadi puncak atau intisari daripada ilmu tauhid nang sedang kita pelajari itu berada di dalam pelajaran wahdaniyat. Jadi kisah orang tuh membicarakan syirik. Ada kalau ini nang ya mazhab nang lain lah nang sedikit dipadahakannya syirik gawian kita nah. Kami tadi nang ziarah Pak sebelum berumrah nah. Kami ke Yaman dahulu ziarah ke kubur wali-wali Allah Ta'ala di Yaman itu kubuhan Wahabi itu langsung disodanya ikam syirik gawian ke situ aja. Nah, cumanya kayak itulah sudah biasa aja sudah kata kawan dilalawani lagi ini memang ilmunya saya itu dzalika mablaghuhum minal ilm. Jadi kalau kita tuh berbicara syirik sebenarnya babnya itu ketika kita sedang membicarakan wahdaniyat. Karena lalawanan syirik itu tauhid. Kita kadakawa bepandir tauhid kecuali pada saat kita berbicara wahdaniyat. Jadi nangaran syirik itu nang kayak apa? Nah, nangaran syirik itu memadahkan lebih daripada satu, baik pada zatnya ataupun sifatnya ataupun fi'ilnya. Di situ aja itulah arti syirik. Jadi ketika misalnya kita berbicara di PL, ada nang memadahkan bahwa selain perbuatan Allah, ada juga nang lain nang berisian perbuatan, itulah nangaran syirik. Atau selain daripada Allah nang berisian Allah berisian sifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, ada nang lain pada Allah berisian juga sifat nang sama lawan sifat Allah, ada nang kuasa lain pada Allah, ada nang iradatnya taksir juga atau taksis juga selain daripada Allah, ada berisian sifat sama nang kaya sifat samanya Allah, itulah nang syirik di dalam sifat. Atau ada zat lain pada zat Allah nang sama kayak zat Allah, atau ada Tuhan lain pada Allah Ta'ala nang sama kekuasaannya dengan Allah, itulah nang ngaran syirik pada zat. Adapun lain daripada itu seperti orang ziarah ke kubur tadi itulah, ataupun apakah lagi orang bertawassul dan sebagainya, itu sebenarnya masuk ke dalam bab fikih, bukan bab tauhid. Dalam artian itu tinggal dibicarakan di fikih itu boleh aja, kadakah hukumnya haramkah, sunatkah, wajibkah, hukum nang 5 macam tuh masuknya ke situ. Nah, jadi sabujurannya kayak itu hendak bepandir syirik, disinilah kita bepandir syirik. Apabila kada belajar wahdaniyat nangka ini itu nang mudah benar jatuh ke dalam syirik. Apabila kanyang makan nasi itu lalu kanyang dikira kanyang itu perbuatannya nasi bukan perbuatannya Allah, itulah nang syirik. Jadi kita harus paham arti memandang perbuatan Allah pada tiap-tiap satu kejadian dah. Ketika kita lapar, lalu kita makan, lalu kanyang, itu banyak perbuatan di situ. Makan perbuatan, kanyang perbuatan. Bilanya aku nang makan, nasi nang menganyangakan, itu syirik ngarannya di dalam af'al. Nang makan itu siapa? Allah Ta'ala atau alladzi yut'imuni, Allah nang memberi aku makanan. Kita kada kawa makan, namunnya kada Allah nang menolongi. Kanyangnya pun ulahan Allah, jadi kitanya ulahan Allah, makannya ulahan Allah, nasinya ulahan Allah, kanyangnya ulahan Allah. Kayak itu pandangan tauhid tuh. Cuma kada usah dipandir, kada usah, asal kita paham, tahu, yakin kayak gitu. Nah, makanya kayaknya sudah kanyang mariga, napa bacaannya alhamdulillah, buliknya ke Allah. Kayak itulah, karena ketika kita garing, lalu datang ke dokter, lalu diberinya obat, lalu makan obat, lalu waras. Itu pandang perbuatan Allah di dalam sabarataan nang garing Allah nang manggaringakan, itu secara hakikatnya tuh kayak itu. Cuman ini jangan dikeluarkan di muntong. Kemudian ketika kita kawa berjalan ke dokternya mau obati, memeriksa macam-macam, itu perbuatan Allah aja berataan tuh. Sampai kita makan obat, itu perbuatan Allah, obatnya ulahan Allah, lalu waras misalnya, itu berataan Allah Ta'ala. Jadi balik semuanya itu pandangan hati kita. Yang barang siapa ada melihat di situ perbuatan pintangan mana-manakah, ada nang lain pada perbuatan Allah, itulah nangaran syirik di dalam af'al. Angka itu jadi hendak berpandai syirik itu di sini. Dan inilah insya Allah kita orang nang ahlu sunnah wal jamaah itu dijamin bebas daripada syirik. Jadi kada perlu kita takutan syirik. Cuma orang-orang benar aja nang jahil nang kada tahu mudah benar mencap kita syirik. Padahal kada. Nabi sudah nang menjamin kita kada syirik. Ujar Nabi, aku kada takutan ikam ku tinggalakan ni kena syirik, kada. Aku kada takutan.
Innila akhafu alaikum min ba'di asyirka. Aku kada takut sesudah aku mati kena ikam menjadi syirik, karena sudah dilajari la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Untuk tauhid sudah, kalimat tauhid sudah dilajarakan. Adapun perbuatan-perbuatan tadi itu dikaji karena di dalam fikih, nang ini hukumnya haram, nang ini wajib, nang ini sunat, nang ini makruh, nang ini mubah. Dan nang kakak itu karena biasa ikhtilaf perbedaan para ulama. Artinya nang ini memadahkan sunat, nang ini memadahkan makruh, nang ini memadahkan haram. Biasa aja lah itu perselisihan ulama, tinggal kita umpat nang mana. Dan kada perlu bahwa maksudnya kada hendak digawe ya kada usah. Nang mana hendak asa ada ilmunya silahkan. Nah, sebenarnya permasalahannya kayak itu. Cuma karena kejahilan manusia tadi kat ilmunya kayak itu ya mudah benar mencap orang ini syirik, ini kafir, ini bid'ah, ini sesat dan seterusnya. Cuma kita jangan tak umpat-umpat nang kayak itu. Bahkan seandainya orang tadi menuduh kita, jangan dilawani. Sudah aja, nang penting taruh saja kita berjalan. Taruh saja kita berjalan supaya laka sampai. Amunnya kita bermandak bahwa sama kada mau sampai. Hidup awar bahwa aja gawian kada ada nang sampainya ke tujuan. Nang guru-guru kita nih nang jadi sampai istilahnya tuh lalu menjadi muqarrabin, menjadi wali-wali Allah, karena kada mau urusi orang taruh saja berjalan. Nang mah wali itu dianggap anjing. Maaf kada menghinakan, tetapi memang peribahasanya kayak itu. Biarkan anjing menggonggong, kapilah tetap berlalu. Jangan hakun kita bilanya ada anjing menggonggong, lalu seorang turun daripada tunggangan, lalu menggonggong juga sama anjing. Kayak itu tak prinsipnya tak. Jadi karena kita tinggal jaga bahasanya, karena bukti aja siapa nang jadi sampai ke tujuan, siapa nang awur bahwal bener aja, kada pernah sampai-sampai. Dunia aja juga ujung-ujungnya nang dirabutakan. Amunnya orang sudah dekat dengan Allah, nyaman jadinya. Jadi kayak itu tadi, makanya tujuan kita kayaknya berparak lawan Allah Ta'ala. Kita belajar ilmu ini gasan apa? Gasan supaya kita kenal lawan Allah. Tujuan kenal lawan Allah napa? Supaya kita cinta lawan Allah. Bilanya sudah cinta lawan Allah napa lagi? Supaya kita berparak lawan Allah Ta'ala aja. Gasan apa? Kita berparak lawan musuh, baik berparak lawan kekasih. Bilanya sudah parak napa hasilnya? Bila sudah parak hasilnya nyaman. Itu aja diringkasakan toh, an'amta. Ujar guru Bahri, apa gerang arti an'amta? Nyaman. Nah, kayak itu nyaman di dunia, nyaman di akhirat. Orang yang engkau beri nikmat. Bila diberi nikmat nyaman sakit kah? Nyaman benar kada ada sesakitannya mulai di dunia sampai ke akhirat nyaman. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Gembira terus, nyaman terus, lapang terus. Bagus kita kayak itu. Minimal dahulu kita cinta lawan orang-orang nang kayak itu. Ya kalau lah lalu berusaha dengan cinta itu maniru semampu-mampu kita. Kayak itu tuh ini nang bujur. Nah, adapun kisah lawan orang lain, tadinya kita memandang orang lain, kita memang kata kawa maatur, supaya orang bujur lawan syariat. Ya, cuman di mana kita kawa lah, kawa dipadahi, kawa dibawa syariatnya kayak itu aja tah. Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi, fa illam tastati' fa bilisanihi, wa fa illam tastati' fa biqalbihi, fa innahu adhaful iman. Kawa amar ma'ruf nahi mungkar laksanakan semampu-mampu kita. Adapun ketika kita kada kawa, tatap pandangan tuh tatap barataan perbuatan Allah dan ada hikmahnya. Jadi jangan, makanya Nabi aja tah, Nabi kan sifat Nabi itu adalah napa sifat Nabi? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nabi itu hendak benar kayak itu tulahnya nangaran rahmatan lil alamin, jadinya kasih sayang bang, hendak benar supaya orang barataan selamat. Indah benar kalau sampai ada nang masuk neraka jaka kawa. Jangan ada saduniaannya nang masuk neraka, barataan masuk surga aja. Itu kehendak Nabi nang kasih sayang. Nah, lalu ketika melihat banyak orang menolak dakwah sidin, kan ada rasa sedih. Sedihnya bukan karena dakwah aku ditolak, karena kasihan tadi, kasihan orang ini.
Makanya jangankan pianlah lawan orang Islam, Nabi itu nyata-nyata munafik toh. Sudah dulu ulun kisahkan waktu kita berkisah sejarah Nabi, kayak apa kelakuan Rasulullah terhadap Raisul Munafiqin nang bangaran Abdullah bin Ubay bin Salul. Musuh terbesar daripada orang Islam itu, lebih jahat daripada orang kafir adalah munafik. Kapalanya pulang daripada munafik nangaran Abdullah bin Ubay bin Salul. Kayak apa Nabi kita memberi gamis sidin supaya diulah kain kafannya Abdullah bin Ubay bin Salul. Sampai Sayyidina Umar tuh menarik lawan tangan Nabi padanya, jangan ditolongi wahai Rasulullah, itu musuh pian nang paling hebat. Kada aja Nabi, aku hendak meminta akan ampun. Sudah dipadahkan ujar Sayyidina Umar, itu di Quran biar 70 kali pian minta akan ampun, Allah kada maampuni lawan orang munafik. Napa jawabannya? Aku akan meminta akan ampun lebih daripada 70 kali ujar Nabi, mudah-mudahan diampuni. Sampai ke itu Nabi kita. Sampai akhirnya Allah nang menurunkan ayat, la taqum ala qabri, la tusalli alaihim wa la taqum ala qabri. Kada boleh ikam menyembah yang akan, kada boleh ikam berdiri di pinggir kubur, hanyar Nabi mundur. Itu karena kasih sayang Rasulullah. Jadi lain benar melawan kita, amun kita ini sarik sedikit saja sudah lakas masuk neraka kayak itu kita karena kekurangan rahman. Harisun alaikum. Tetapi kayak itulah Nabi kita tadi karena kehendakan apa lagi nang kula Nabi seorang kayak apa Nabi sedihnya tah. Han disitulah nang Nabi kita ditagur oleh Allah, diingat-ingatakan oleh Allah. Wa ma alaika illal balaghul mubin. Ingatakanlah ujar Allah, tugas ikam menyampaikan benar aja. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi may yasha. Tugas ikam bukan memberi hidayah. Aku nang memberi hidayah kepada siapa nang aku kehendaki. Dan itu supaya membatasi. Apa artinya? Ada hikmah. Jadi memang perbuatan Allah berataan tadi, cuma jangan karena kita nang terlalu berlebih-lebihan. Kenapa maka ini disasatakan, atau kenapa maka ini dibiarkan kafir, kenapa maka ini dibiarkan sesat, kenapa maka sapalih aja ditunjuki. Itu menunjukkan tadi memang berataan perbuatan Allah Ta'ala, tetapi supaya kita ingat ada hikmahnya. Nang kita kada tahu, selesai aja sudah. Cuma kada usah tadi keluar di muntung ini nang jadi sesat, Allah menyesatkan, jangan sampai kita, atau dibaliknya ini Allah kada memberi petunjuk, sudah selesai aja sudah di dalam hati kita. Alhamdulillah, nang penting kita sudah diberi Allah hidayah. Dan ada pun orang lain boleh jadi, nah kayak itu aja di hikmah tadi kita kada tahu Kang, cuma boleh jadi aja kita nih. Makanya karena kita disuruh baik sangka. Nah di sini pulang nah. Jadi kayak apa kita memandang hamba-hamba Allah Ta'ala ini? Jawabannya kita disuruh baik sangka. Artinya menyangka-nyangka aja Pang kada tahu juga pastinya. Cuma andaklah sangkaan baik. Di kayak apa contohnya baik sangka? Boleh jadi Allah Ta'ala kada wayah ini memberi hidayah, boleh jadi kaina diberi Allah hidayah. Boleh jadi kada di dunia, tetapi karena Allah hendak mengampuni supaya kelihatan besarnya ampunan Allah di padang mahsyar. Boleh jadi dibiarkan Allah inya mati membuat dosa-dosa, tetapi karena di situ Allah hendak memperlihatkan besarnya syafaat Rasulullah, dan seterusnya, dan saling banyakkan jalannya hendak baik sangka. Walhasil jangan pernah kita jahat sangka. Kan karena dibalik semua nang ada ini tetap perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nyaman aja kayaknya kita nih hidup kita bila sudah kayaknya nih. Jadi nang di negara kita aja kita batasi dulu pulang. Nampak maka keadaan negara kita kayak ini berataan perbuatan Allah Ta'ala aja. Tapi di hati aja nih lah, jangan diungkai-ungkai di muntong tadata. Di hati aja berataannya perbuatan Allah dan ada hikmahnya. Nang pertama kita baik sangka aja lawan hamba-hamba Allah. Nang kedua kita pun baik sangka lawan Allah Ta'ala nang memperlakukannya. Jadi nang diperlakukan hamba-hamba Allah, nang memperlakukannya Allah Ta'ala, baik sangkalah kepada keduanya. Inilah nang disebut husnudzan billah wa husnudzan biibadillah. Jadi kita kenapa maka Allah Ta'ala memperbuat kayak ini, ada tuh hikmahnya. Jadi kenapa maka ini diperbuat Allah kayak ini pulang, ada juga hikmahnya. Amunnya kita tadi sudah dasarnya kayak itu, apalagi mudah kita meniru Rasulullah juga. Kita nih meniru Rasulullah juga, dasar hidup kita itu adalah kasih sayang, rahmatan lil alamin sebagaimana Rasulullah. Ya paling-paling kita berdoa lah lagi. Jadi dipadahi, dinasehati, didoakan, itulah tugas kita.
Bukan sebagaimana orang nang kada beilmu gawiannya katuju malaknat, katuju mencaci maki, katuju mahujat, kada kaya itu tah nang bujur tah. Selama lawan orang, bahkan lawan orang kafir, apalagi ini sesama orang beriman tadi adalah sama orang Islam, sesama umat Rasulullah. Lawan orang kafir aja tuh boleh jadi orang kafir itu kayak nabi iman, siapa tahu. Ya kalaulah Allah Ta'ala menunjuki kita kada tahu. Jadi nang pertama kalau kita lawan nang lain tadi, nih kalau secara zahir syariatnya nang disuruh nih di dalam tadi sama aja sudah perbuatan Allah berataan. Tetapi kita nang syariatnya kayak apa? Nang pertama kita adalah husnuzan billah wa husnuzan bi ibadillah. Kemudian lebih daripada itu, amunnya kawah kita tingkatakan lagi. Nah, kayak itu telah jadi husnuzan billah, husnuzan bi ibadillah itu sudah luar biasa. Tetapi amunnya kawah kita tambahi. Dan inilah orang yang tinggi-tinggi derajatnya di sisi Allah, yaitu selalu tawadu di tengah-tengah manusia. Selalu tawadu di tengah-tengah manusia. Karena tawadu itu berarti kita menganggap orang lebih baik daripada kita. Dasarnya tadi zon tadi, dasarnya sangkaan tadi. Jadi kita kada tahu nih kita kita misalnya sudah kada maksiat, kita gawian beribadat, ada orang gawian maksiat sampai kayak itu dah. Kayak apa caranya? Dengan pertama tadi modal baik sangka boleh jadi orang ini kayaknya bertobat, lalu inya beribadat, lalu inya menjadi orang yang dekat lawan Allah Ta'ala, siapa tahu. Kayak itu lalu itu disitulah menimbulkan, sedangkan aku sendiri kada tahu. Walau secara zahir aku sudah bertobat, tetapi aku kada tahu apakah tobatku diterima Allah, apakah dosaku yang saling banyakan ini sudah diampuni Allah, kita kada tahu. Walau kita sudah ada juga beribadat sedikit, tak pulang beribadat kita nang sedikit ini kita kada tahu apakah nang sedikit ini sudah diterima Allah. Kayak itu. Jadi amun lawan diri kita kayak itulah caranya kita memasang. Biasa akan memandang diri itu dengan ainus sukhti, ngarannya dengan pandangan jahat sangka, dengan pandangan benci. Tetapi lawan orang dengan ainur ridha, dengan husnuzan, maka akan membuahkan sifat tawadhu. Lalu kayaknya kita menghormati lawan orang, menganggap diri orang lebih mulia, jauh daripada menghina orang, jauh daripada menganggap orang jahat. Dan kayak itu kelakuan orang-orang yang tinggi. Man tawadha'a lillah rafa'ahullah. Orang yang tawadhu karena Allah inilah yang ditinggiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian penutup. Para kelontong berarti sudah nyala. 10 menit lagi sejam. Manusia inilah bisa kita bagi 3 hubungan antara kita nih lawan manusia. Ada nang baik lawan kita, ada nang jahat, ada nang kada tahu-tahu. Nang kada tahu-tahu tuh orang jauh kenal kada patuh, ada lawan kita apa? Ada jadinya baik, kada lawan kita jahat, kada lawan kita. Nah, nang ketiga ini kada usah kita pandir, bangalih-ngalih tahu kada pian orangnya, apalagi orangnya di Amerika situ. Ini nang parak-parak lawan kita aja nah, nang parak-parak lawan kita aja nah. Ada nang baik lawan kita, ada nang jahat lawan kita. Ya kalau lah itu wajar aja sudah. Kada mungkin ada orang baik seberotaan lawan kita. Kada mungkin juga pulang jahat berotaan lawan kita. Lalu Nabi kita aja tuh kayak itu. Ya kalau ada nang baik lawan Nabi, tapi ada nang jahat lawan Nabi. Biasa sudah kayak itu, biasa aja. Jadi kayak itulah juga manusianya. Ada nang baik lawan kita, ada nang jahat. Cuma sekarang kita sudah belajar wahdaniyat. Permasalahannya di sini. Berarti sabarataan perbuatan Allah sekalinya. Ya kalau lah. Jadi jangan lagi kita memandang, oh ini baik, oh ini jahat. Sebenarnya nang baik kada ada baisian perbuatan, nang jahat pun kada ada baisian perbuatan. Dibalik daripada si baik, dibalik daripada si jahat sama aja sekalinya Allah Ta'ala saurangan. Nah kayak ini pulang nek, sudah kita belajar wahdaniyatnya. Ketika kita sudah sampai kepada Allah, jangan ada lagi istilah baik, istilah jahat. Jangan lagi dibalan, ini Allah baik, ini Allah jahat. Kada boleh kayak itu. Kalau memandang perbuatan Allah,
barataan baik. Nah kayak itu dulu tuh lah. Jadi ampeh itu kita ini baik, ini jahat, ini itu berarti masih terlalu pendek pandangan kita kada sampai di belakang. Pian model kayak melihat TV, melihat sinetron. Ada tokohnya di situ, ada penjahatnya, ada pemeran utamanya, ada antagonisnya. Kayak itu. Lalu pian sariknya lawan TV. Belenya melihat nang jahatnya ini nih. Sarik benar TV nang dicatok. Bandingannya model kata itu tuh, jangan lagi kayak itu. Kita sudah tahu di balik TV itu ada itu film benar aja, di situ ada pemainnya, bahkan pemainnya tuh acting bener aja, di balik itu ada sutradara dan ada penulis skenario. Nah apakah ngaranna tah ujung-ujungnya mencari duit berataan kayak itu tah. Adapun kita lawan Allah Ta'ala tadi kita sudah biasa, oh sekarang kita melihat aja nang baik itu Allah Ta'ala di balik perbuatannya nang jahat, Allah Ta'ala juga di balik perbuatannya. Jadi sekarang permasalahannya sebenarnya kayak apa cara kita memandang itu nah. Ini supaya di sini karena bedanya orang nang pina damai-damai aja hidup tuh kada mudah terprovokasi. Comocom kalau kawan orang katawa-tatawa aja santai-santai aja, kenapa maka pindah kayak itu aja maka pian tanang benar ulunnya maka sudah sanak mengambilkan parang pada ulun aja. Nah, ini padahal ini kada tahu apa-apanya, cuma lakon umpat mengambilkan hati tah nang dimusuhi orang kan nang tanang aja karena ini memandang Allah nang dibalik daripada ini orang tuh la haula wala quwata illa billah, kada ada daya upaya apa-apa. Kenapa maka seorang hendak amuk berarti sama ngarannya sama jahil. Nabi kita atau ketika sudah mulai disuruh berdakwah, khuzil afwa. Itu perintah Allah kepada Nabi kita. Yang pertama perintahnya apa? Khuzil afwa. Ambillah satu sifat yang disebut al-afwa, yaitu maafkan kesalahan orang. Itu harus siapakan. Amun kada pemaaf para berdakwah. Ini kita akan menghadapi orang yang salah-salah. Amunnya orang sudah baik, kada kau didakwahi. Lagi dia mau hendak dakwah itu mesti banyak luput orang. Jadi harus memaafkan itu jadi sifat utama kita sudah. Kemudian apa? Kemudian yang kedua, wa'mur bil urfi. Suruh dengan kebaikan, hanyar di situ amar ma'ruf nahi mungkar. Kemudian wa'rid anil jahilin. Wa'rid anil berpalinglah daripada orang jahil, jangan dilawan nih nang macam-macam itu sebenarnya dibalik daripada perbuatan orang jahil itu Allah lagi mau uji kita. Nah kayak itu aja. Kan tahu tadi perbuatan siapa? Perbuatan Allah. Allah sedang menguji kita. Apakah kita sabar atau kada? Apakah kita hakun memaafkan kesalahan orang atau kada? Apakah kita sudah sampai kepada tingkatan berbuat baik kepada orang nang jahat lawan kita sebagaimana Rasulullah SAW? Itu ujian Allah Ta'ala benar aja. Bila ingat kita kawa melewati ujian, lulus ngarannya kita, maka jadilah orang yang dekat dengan Allah. Nah, jadi kayak itulah kenapa maka nabi-nabi banyak dimusuhi, wali-wali banyak dimusuhi untuk menunjukkan sifat apa yang pertama ilmu mereka, tembusnya pandangan hati mereka, bujurnya tauhid mereka, kuatnya iman mereka, kayak itu kuatnya musyahadah hati mereka kepada Allah. Jadi kada tadinding lagi lawan makhluk itu diuji, ada kita nang sedikit-sedikit amuk, kita sedikit-sedikit kebakaran jenggot padahal kada berjenggot. Itu perumpamaan benar aja tah. Itu tanda bahwa kita nih iman belum kuat lagi, bahasa saudaranya sifat 20 kada bujur juga lagi, belum matang juga lagi. Walau sudah hafal sebenarnya baca wujud kidam bako mukhalafatuhu lil hawadits. Ini ada nang macam-macam amok. Kan paham kalau sudah tah. Jadi amunnya ada orang berbuat baik lawan kita, bukan orang ini nang baik biasa-biasa aja juga, kadang nang baik itu dijilat buritnya untuk ada juga biasa-biasa aja lah orang. Allah nang lagi baik lawan kita, cuma kalaluannya benar aja orang ini kada ada daya upaya napa-apa digerakkan Allah. Amunnya balak sidin sarik aku aja sudah saling banyakkan berbuat baik, bina kada diistimewakan apa, berarti seorang nang jahil kada tahu perbuatan Allah, asa seorang nang ampun perbuatan. Jadi jangan mengharap apa-apa. Makanya ketika kita berbuat baik tadi bukan aku nang berbuat baik, Allah nang menggerakkan tanganku, Allah nang menolongi orang itu. Pada dasarnya aku ini alat bener aja kayak itu. Makanya kita kadang mengharapkan terima kasih. La nuridu minkum jazaan wala syukura.
Itu jadi sama aja kebalikannya tadi. Jadi kita kadang memuliakan, mengangkat setinggi-tingginya orang yang berbuat baik, sudah bahkan cukup aja sudah, asal kita berterima kasih lawan orang itu, nang supaya ma'amalakan man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Tetapi kebalikannya, kita lawan orang jahat pun kada penuh dendam, kada penuh kebencian, bahkan kita disuruh memaafkan, disuruh balas, idfa' billatihi ahsan. Karena dibalik daripada semua itu sekalinya nang iyanya Allah Ta'ala. Jadi amun hendak diringkas saja itulah lawan Allah Ta'ala ini, amunnya Allah Ta'ala berbuat baik lawan kita, ngarannya Allah lagi memberi nikmat. Tugas kita syukur, kayak itu aja. Apabila Allah menyakiti lawan kita, pada zahirnya nang iyanya ngarannya Allah lagi menguji kita atau memberi bala supaya kita sabar. Itu minimal nang kayak itu jemaah amalakannya tah. Nyaman kalau lah kuncinya tuh andaknya di wahdaniyat. Disinilah kena membedakan orang nang sudah mantap kuat imannya atau kada. Dan ini nang kisah tadi itu salah satu nang ditanamakan oleh Nabi kita nang kisah 13 tahun lebih pelajaran bro, masalah urusan iman ini aja nang ditanamakan dah. Bilal tuh disiksa ya, kalau Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu disiksa, napa bacaannya ahad jatuh itu aja tuh bacaannya tah. Itu kada nang ahad minggu nang hari ini bang iya nang qul huwallahu ahad nang wahdaniyat tuh. Jadi kada apa-apa, ini ujian Allah. Jadi mengaran Umayyah bin Khalaf ini kada apa-apa aja, la haula wala quwata, Allah sedang menguji keimanan. Dengan ujian keimanan ini tinggal sebutin aja lagi, sabar, tahan. Kita manahani bukan aku nang tahan, kan ditindih batu, dijamur di padang pasir, di pasir nang panas. Tetapi jadi nang memberi siksaan pada hakikatnya siapa? Allah. Lalu tapi tahan aja tadi walaupun merasa akan sakit. Siapa nang menahan-nahan? Allah. Maulah sakitnya bang Allah. Sebasakannya sudah ahad. Mengatakan itu aja sudah. Dengan itulah nang tingginya pangkat Sayyidina Bilal itu luar biasa, kata kawan dikisahkan lagi. Ujar Sayyidina Umar ibnul Khattab, Abu Bakrin Sayyiduna wa taqa Sayyidana. Sayyidina Abu Bakar itu adalah pemimpin kami yang telah memerdekakan akan pemimpin kami, maksudnya Sayyidina Bilal. Jadi artinya Sayyidina Umar aja mengakui ketinggian derajat Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu yang sudah dimerdekakan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Tinggi derajat sidin orang Hirang, orang Afrika ya kalaulah. Tetapi waktu penaklukan Makkah disuruh oleh Nabi naik ke atas Ka'bah. Disuruh oleh Nabi untuk azan di situ. Nang kayak apa sakitnya hati orang-orang kafir melihat Ka'bah dinaiki oleh budak nang dahulu disiksa, sekarang sudah naik ke atas memandangkan azan. Itu kemuliaannya tah. Orang nang imannya kuat, orang nang imannya sudah dibimbing oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu memandang segalanya perbuatan Allah gasan ketinggian derajat. Makanya Nabi kita itu mudah memaafkan, bahkan kawa berbuat baik kepada orang yang jahat. Jakanya tak pandang jahatnya orang ini, maka di waktu Fathu Makkah tuh nang sadang disumbali aja berataan bubuhan Makkah tuhuk sudah jahat benar pada bahkan sebahagian besar masuk Islamnya tuh di awal-awal aja bang, telah sebahagian besar masuk Islam di awal-awal tuh tak paksa benar aja. Ketika Makkah dikuasai itu berataan masuk Islam itu sebahagian marga tapaksa. Walaupun karena perlahan-lahan iman masuk satu jurana tuh akhirnya jadi orang beriman bujur-bujur. Tetapi kayak itu Nabi kita tadi dimaapakan sidin. Idhabu fa antumut tulaqa, jar Nabi, ayo sekarang bubar, kalian sudah aku bebaskan. Kada ada balas dendam. La tasriba alaikumul yaum. Kada ada balas dendam, kada ada kesakitan bagi kalian pada hari ini. Kenapa? Maka nyaman benar memaafkan orang yang sudah jahat, karena tahu sebenarnya itu perbuatan Allah. Apabila Allah nang ampun perbuatan, sekali lagi kada ada nang jahatnya, isinya barataan rahmat. Jadi ada orang jahat benar lawan kita, mau ambil harta kita, menyakiti awak kita, menyambati kita macam-macam. Amun memandang orang ini jahat, apalagi kita pulang merasa aku kada pernah berbuat jahat lawan inya. Kenapa maka inya?
Demikian teganya sampai 3 kali kayak itu mau ulang-ulang dah. Asaka itu tak? Itu karena kita pendek pandangan kita sampai ke orang itu aja. Sekalinya kita harusakan sedikit ke belakangnya tuh. Di belakangnya sekalinya siapa? Nah ampun perbuatan Allah. Nah apabila sudah sampai kepada Allah, rahmat. Bala itu kita ngaran aja. Dari Allah Ta'ala itu antara 3 macam aja. Amunnya kada Allah lagi maha pusakan dosa, Allah hendak menambahkan pahala, atau Allah meninggiakan derajat, atau 2 daripada itu langsung, atau ketiganya. Jadi bisa sebutin aja Allah lagi maha pusakan dosa kita, kebanyakan dosa iya nang kelihatan kita disakiti orang tadi. Allah sayang sabujurnya nyata. Allah kada hendak menyiksa kita di dalam neraka. Jadi dihapusakan Allah ada nang menyambati macam-macam tadi fitnah. Sudah selesai aja. Alhamdulillah Allah lagi maha pusakan dosa kok selesai. Atau mungkin kata kada banyak juga dosa, tapi pahalaku sadikitannya beribadat pangulir benar hingga guring banyak sudah buli ke rumahnya. Nukar imdad ada, berisian dalail ada, Quran ada, cuma plastiknya aja belum terbuka lagi, nah saling ngawasan sudah nukar nah. Tasbih kayu pukah az-zahra juga sudah kaukah nah. Cuma di manakah andaknya? Hanya dasar pengulir benar. Lalu ada kayak itu tadi Allah memberi pahala, jadi kayaknya banyak berisian pahala. Atau derajat kita nih masih rendah lagi, Allah hendak meninggiakan supaya taparak-parak juga lawan guru-guru kita nang tinggi-tinggi derajatnya di sisi Allah itu boleh jadi bahkan ketiganya tadi sudah dosa banyak, ibadat pangulir, lalu banyak bala tadi bilanya kayak itu nyaman aja kalau jadinya hati kita ampih kita nampak tadi sakit hati, kada ada pusang, kada ada harung lagi, walau kayak macam-macam kelakuan orang lawan kita senyum-senyum aja, santai, tenang aja. Nah, jadi orang bingung, kenapa aja orang sudah mengaji di kapuhnya pina kadaan lagi. Kamu sudah belajar wahdaniyat kawan, tenang aja kawan. Nah kayak itu kita wahdaniyat kan jadi hebat benar kalau isinya ini nang membedakan itu nang seharusnya nang ujar Allah. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Katakan kada sama orang nang beilmu lawan orang nang kada beilmu. Jadi seharusnya itu amunnya ini nang beilmu aur amok aja nang kada beilmu amok nang beilmu amok juga berarti sama aja aturnya nang kada beilmu tadi amok bila ada macam-macam, ada pun nang beilmu tenang saja kayak itu seharusnya mudah-mudahan kita termasuk orang yang diberi Allah ilmu. Jadi bukan sekadar kita belajar, tapi ini mudah-mudahan ilmu ini merasa bujur-bujur ke dalam hati kita. Mudah-mudahan kita kawa memakai ilmu nang diberiakannya ini. Dan sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah insyaallah, amin ya rabbal alamin.